presvetli. Drage pajdašice i dragi pajdaši, mi smo se večera skupili u ovom domu za stare i nemoćne. Skupina Princetona, moja isprika, da pokrstimo našega mošteka. To je sveta i odgovorna dužnost naš svećenika i sljedbenika svetoga Martina. Ja želim najljepše pozdraviti lepe pajdašice i vas pajdaše, sve pridošlice, lovce, ribolovce i krivolovce, sve izbjeglice i dotepence. I vas osnovajte ne pripadate u nijednu kategoriju. Ja sam preštimani i presvetli biškup Joža. A s menom su ovdje moji pomoćnici i stažisti, biškup Zdravkec i biškup Jankec. Lijepo vas prosim da za vrijeme ovoga svetoga čina ne budete žedni ni gladni. Preuzvišeni, vi svi kaj popili? Ome grlo mi je suvo. Dajde, biskup Jankec, prosim. Živo. Živo lepo. Malo vode tu treba. Preuzvišeni, nekad ste mi umorni i nervozni. Kada ste vi zadnji put krstili? Pa jes, krstio sam sad nedugo, prošli čedan. Bilje iz moga susjednoga sela, jedan čovjek Štef, iz selo se zove Siromačići. I došao on k meni i nosio pletenku i veli veličasnik, vi bi mene krstili. Ja sam 57 let star, a znate kak je bilo za onoga staroga sistema, bivšega sistema? Nisu nam dali da se krstimo, morali smo skrivati, ali ja bi sad tel to da to obavio. Veli ja njemu, pa more, hajde Štef, more, nema problema. Moramo to mi obaviti, donesao se opletenku, pa moramo si popili i obavili to se. Reku, dojdi ti k meni u moju krstilnicu, da ja tebe pokrstim. So on dojde, reku, Štef, jesi se ti naučio prekrižiti? Pa veli, jes, mama me to naučila, veli, znam se prekrižiti. Lijepo se prekriži on se prekriži i sad ja njega lijepo pitam. Reku, Štef, odrišiš li se sotone? A veli, on mene pogleda i joj, veličasni, pa nisi ja došao na rastavu braka, ja sam se došao krstiti. Znate koliko je mene zelo da ja njega uvrijedim? Pa veli, moja barica mi je zločesta, ali veli, seno se ne bi rad odreći. Tako, obavili smo čin. Amen, preuzvišeni. Dakle, moj biskup Zdravkec me je prekinuo, pa kak sam ono prvo rekao, ovaj sveti čin mi trebamo kuma. Možda se ne mre krstiti bez kuma. Dragi pajdaši, vi koji ste politificirani, dajte, dođite pred nas. Ali kum mora biti ozbiljna osoba i cijenjena u društvu pijanca i potepuha. Pozna da su 4 glavne namirnice: kofein, nikotin, alkohol i žene. On razmi da litra vina ima istu kalorijsku vrednost kao i hamburger. Pa veli, vragu i hrana, bum si malko popil. Takvom čovjeku posao smeta za njegove opijanje. Kad ide doktoru, pa mu ovaj pronalazi tragove krvi u žili, taj je pravi. Kad mu zahoda daska stalno pada na vrat, takvog trebamo. Kad mu cijela birtija veli, Bog, kad ulazi, a ne kad odlazi,
Da li imamo takvu talentiranu i važnu osobu ovdje koja bi naš dragi moštek bil ponosan da bude moštek kum? Pajdaš, nemoj ti ni gamiti, ti nam trebaš, ti odgovaraš svemu tome. Dojdi ti sin k nam. Dojdi. Pravo smo dobro. Dakle, drage pajdašice i dragi pajdaši, mi smo sada pripravni da počnemo ovaj najvažniji čin, a to je krštenje našega mošteka. Sad lepo trebamo svi ispovedati svoju vinsku vjeru. Lepo se moramo prekrižiti svi skupa. Otca, Sina, Duha Svetoga. Amen. Aleluja! Ispovedamo se Bakusu Otcu vina i njegovom sinu vinskom Martinu, da samo tog prošloga leta čuda put bil drvelen i ne previše pametan od loše pijače, pa mi je ponekad ušlo i ugače. Amen. Pozivam te, kume, da mi prinesete toga poganoga mošteka, pa da ga pokrstimo u vinsku kapljicu, kaj bi ju jako volili piti naši svi pajdaši. Dragi mošte, čuj preporuke naše. Mi ti želimo čistu dušu i da tako staneš čist i solidan. Budi dobar i miran kak su i tvoji stari bili, puni dobre vinske stare duve. Nek te bakuš čuva od gnjusne, gritave dece kak to u tvom rodu zna ponekad biti. Dragi mošte, ti si sada pripravljen za kršćenje. Moštek, ti dolaziš, mošte, pred naša poštovana lica ovamo da se krstiš, jel da? Dolazim. Kaži, ali ne laži. Jel istina da si opsjednut svakakvim nečistim duhovima? U tebi je osa i čela, muha mušica, žaba i mrava, pauka skakavaca, crva, puževa svakoga drugoga, lizajećega, plazećega, letećega i puzećega, skakujućeg gada i smrada. Zato su te strogo kaznili da se očistiš. Bacili su te u škafe i brente, moštom te gnjavili, pa kubednje hitili, dreckali i gnječili, ali to sve niš ni koristilo. Morali su te još prešom tiskati da su ti sekonski pucali i krva znoj iz tebe curila. I još se nisi popravio. Zato su te bacili u duboki lajt, ne bi li te barem tamnica popravila. Ali da, ti si u njoj bučil, mumljao kao stari medved i da te nisu čuvali željezni jaki stražari, odavno bi već bil bušel, da ni vrag ne bi te mogao najti. Kaži dakle, mošte, jesi li pak već jednom došao k pameti, jesi nakanio proći sve nečistoće, okaniti se razuzanog života, da postaneš vredan i dostojan primiti ovaj današnji čin? Jesam. Nisam tebe pitao sam mošta. Ti si svadljivica jako naprasit i zločeste čudi. Nagoniš ljude na svađu i kvagu. Pod cesti ih žvaljaš u grabe i bacaš glave i lupaš. Na mami nestaloga potičeš, ti se u želucu svađaš i dobre pajdaše, bolesne delaš. Čuješ mošte, hoće li se nadalje svagdje svoj nos zabadati i takvu Bogu mrsku dela delati? Kaži po istini, hoćeš li se toga ukaniti? Hoću.
mošte, ti živi zraškosno, koliko si puta već pustio i primio gospodične kćeri tvoga surađenika, gospođe Zdenca, i s njom si kriomice se družio. Pomisli samo da se takav život ne dostoji, ne pristoji za onoga koji je izabran, da nam predstavlja najmoćnijeg u društvu. Hoćeš li se dakle okaniti raskošna života i proći se ti Zdenčevi čeri? Hoću. Pitao sam mošteg, ne tebe. Kako mi? Hvalimo te dakle svemogući Martine što si naplatio dugotrajni trud naše vrijedne domovine i blagoslovio trud i dijelo marljivih težaka, vežzača, kopača, prešača i što si iz ovoga nečistog i nemirnog nevjernika napravio čista i krepka, mirna i poslušnoga sina. Molimo te ujedno da ga nadahneš dobrim čistim duhom, da mu više ne naškodi najmanje ona smjeloga zavodnika Zdenca, nego da ostane čist i nevin i da se ne pokvari, već da bude jak, dobar, miran, kao što su mu bili njegovi pređi. Usliši ovu pobožnu molitvu u ovom milostivi Martine, kako sada, tako u vazda u vijeke vjekova. Amen. Možete stupi napred ovdje da te krstimo. Sintović. Mošteg naš dragi, ja te krstim u ime Bakusa oca Vina, u ime Martina njegovoga sina i u duha kojega mošteg kuva. Amen. Budemo dodali malo soli, da od tebe nikad glava ne boli, i mir navek nek bude s tobom, da buš navek pun slasne duhe i jakosti. Amen. Opet mi se grlo osušilo. Znate gdje se dogodilo tici kada je pjevala, a ni pjevala? Da znate? Ne znam. Krepala je. Kum ne smije pit. Mora biti rezan. Opet ne ste već tamo živjeli. A sada, dragi naše pajdašice i pajdaši, sledeju svete litanije. A sad budete svi odgovorili, okrepi nas. Dobra kapljica, okrepi nas. Dobro zelje sa slaninom, okrepi nas. Dobar gulaš sa paprikom, okrepi nas. Dobra masna guska sa mlicima, okrepi nas. Dobra pečenka, okrepi nas. Dragi plehaček, okrepi nas. Dragi poliček, okrepi nas. A sad svi skupa bomo odgovarali, ohrabri nas. Zmošni kreposti vina, ohrabri nas. Zmošna duha vinska, ohrabri nas. Zmošna dobrota vinska, ohrabri nas. Zmošni pun pehaček, ohrabri nas. Zmošna puna litrica, ohrabri nas.
Zmožna puna kupica, Ohrani nas. a sad smo svi skupa rekli pomozi nam. Dragi Trsek, Pomozi nam. dragi Grozdek, Pomozi nam. draga Jagodica, Pomozi nam. draga Božica, Pomozi nam. draga Gorica, Pomozi nam. A samo te pa lepo si odgovarali, oslobodi nas. Od maloga prihoda, oslobodi nas, od prazne posude, oslobodi nas, od praznoga polića, oslobodi nas, od praznoga peharčeka, oslobodi nas, od praznoga barilca, oslobodi nas, od hudoga babljega jezika, oslobodi nas, od zločeste punice, oslobodi nas, od Fadera Ivice duge prodike, a sada lepi moji pajdašice i pajdaši, budemo svi skupa izmolili naš vinski oče naš. Alleluja, alleluja, alleluja. Pomolimo se, vinček naš, koji jesi u kupici, ulijevaj se u grla naša, dojdi k nama plemenita duha tvoja i dobra volja tvoja. Kako pleti i u lajtu, tako isto u glavi našoj, jako svoj daj nam danas i sutra, i ne otpusti nas naš pune kupice, pusti do sada, daj nam još budu, i ne otpusti nas od mudoga polića, kak i mi ne otpuštamo nikoga drugoga. Ne odvedi nas u praznu pevnicu, oslobodi nas od vinske želje, i svakoga zla kaj bi nam naškoditi moglo. Budi blagoslovljena i svake hvale vredno, i blagoslovljen rod tvoj na Trsu i u Lajajtu. U ime lovca, sina Gutavca i Štucavca i duha podriganca, o kojim grabina ganja pijaca. Amen. Preštimane pajdašice i preštimani pajdaši, susedi i martinski svećari, Bog vas nek poživi s kupicom u ruki i da se drugo leto opet najdemo živi i zdravi. Amen. Amen. Amen.